Sürgünlik yıllarında men kimin yoq ettim, birincide anam yoq oldığı pek maña ağır oldı. Çünki anam menim ögümde, közüm aldında rametli oldı, yanında bir adam yoq edi, menden başqa adam yoq edi. Qardaşlarımız ölgen soñ anam çoq ağlap sızlap, o da soñ çoqqa barmadı. Ana bir aynıñ içinde, 28 kün içinde dört qardaşım öldi, Ayşe, Esma, Müsemma, Zaid. İ anam rametli oldı. Ana oları men aytırmam niye, eşek arabasınen, ha bu qomşumız Uzbeşke edi, o keldi, ona yüklep bir-eki balanen alıp ketip oları kömdi. Bu resimde genel olarak sürgünü anlatıyorum. Yani Rusya'nın yaptığı sürgünleri anlatıyorum ve bu sürgünde e, çocukların durumunu anlatmaya çalıştım. E, çocuklar gördüğünüz gibi büyük bir e, korku, endişe içerisindeler. Gelecekleriyle ilgili e, büyük bir endişe yaşamaktalar. En çok bunu anlatmaya çalıştım. Bu bunda yap, e, yasalğan şeylerge baqtıq, işte fotoresimlerge, e, sergiye qonulğan resimlerge baqtıq. E, yeniden yeni baştan sürgün, sürgünlikni hatırladıq. Bunda yolda bize yolbaşçılıq etken pek faydalı oldı, pek e, duygulandıq. Bunda Vahit ağanı diñledik, sürgün tanıqlarınıñ yasalğan işte belgeselini, belgesel filmlerine baqtıq. E, eñ müimi men hayatımda ilk sefer bir e, nasıl aytayım bir sürgünlikke tanıq olğan, sürgün etilgen bir kişinen tanış oldum. Türkiyeniñ tarihımızda birinci kere devlet seviyede, devlet yardımınen ve qararınen böyle tedbir, sürgün 25 yıllığına bağışlağan böyle merasim keçti. Bu pek simvolik, güzel bir adım Türkiye devletiniñ tarafından, cumhuriyet tarafından. Olar sanki bizge daa destek körseteler. Men tek qol tutmağa isteyim, sağ ol ve teşekkürler bildirmege isteyim. Çünki nasıl olmasa da, o, pek güzel öyle bizim halqlarımız arasında yahşı munasebetlerni köstergen bir merasim oldı.